Elopanyasa voice box mulimakhala kambirani nkhani za ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabwera ndi mawu a Bambo Blessings Chaima Rosario, iwowa amalankhulira bungwe la Defenders Group for the Good Governance, ndipo ali ndi funso limene likupita ku zipani zotsutsa mabizinesi amabungwe komanso azipembedzo kuti kodi tonse tavomereza kuti mayi Annabel Mtalimanja ayendetse chisankho cha 2025. Funso limeneli akufunsa chifukwa akudabwa kuti nkhani imene idayamba ndi mkokomo kuti mayi Annabel Mtalimanja asayendetse chisankho cha 2025 ikuoneka kuti pano yangozizira mwakachetechete, sikukambidwanso ndi anzathu azipani zotsutsa. Ndi zimenezi zapangitsa a Blessings Chaima Rosario kuti afunse kuti kodi ndekuti chikuchitika ndi chani kuti nkhani ija kukhala kuti pang'ono ikuzilala. Ndete khali imodzi pano panyasa voice box kuti tivuti ya Blessings Chaima Rosario akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza chonde musayiwale kuchita like, share komanso comment maganizo anu pa nkhani yomweyi in the comment section below pano panyasa voice box. Uthenga wa lero pa 29 December 2024 ukupita ku zipani zotsutsa boma, amabungwe, amabizinesi komanso amalawi akufuna kwabwino, kuphatikiza amalawi azipembedzo zosiyanasiyana, kunena kuti kodi tonse tavomereza kuti mayi Annabel Mtalimanja kapena kuti mayi Annabel John Tembo ayendetse chisankho cha 2025, amene ndi membala wamkulu wa Malawi Congress Party komanso ndi mwana wa John Tembo, amene John Temboyo anakhalapo president wa chipani cha MCP kwa zaka zochuluka. Kodi tavomereza kuna kuti mayi ayendetse chisankho, ndipo ife tilokhutira kuna kuti chisankho azachiyendesa mwa fair and credible. Izitu zikuza chifukwa cha moto umene wadzima, tonse takhala chete, kuyambira azipani amene anayamba ndi matukutuku achilimbikiso kwa ife amalawi, polimbikisa kunena kuti tiye tigwirane manja tigonjese mayi Annabel Mtalimanja kuti achoke, kuti asakhale commissioner wa Malawi Electoral Commission, komanso simatematiki ibwezedwe isagwiritsidwe ntchito. Taona ife kulimba mtima kwa opposition potisogolera mchitidwe umenewu, koma from nowhere opposition tayiona ikuzimirira malere. Kodi ino opposition chakupangisani kuti muzime pa nkhani ya Annabel Mtalimanja ndi chani? Mubwere nonse poyera mufotokozere, chifukwa sitikumvesa pamene moto wanu wazimira. Kodi Annabel Mtalimanja wakuuzani chani chimene inu chakupangisani kuti mukhulupirire kuti azayendesa chisankho bwino, kapena mwapeza zotani zimene mukukhulupirira simatematiki kuti izayendesa chisankho bwino? Komatu amalawi tikufuna tikumbusani kunena kuti mdziko la Malawi tikulandira panopa alendo ochuluka amene akubwera muzina lothawa zipolowe ku dziko la Mozambiki, chifukwa choti ku Mozambiki kuli zipolowe zimene zaza pa zosatira za chisankho chimene chinagwiritsidwa ntchito simatematiki. Simatematiki yasokoneza chisankho ku Mozambiki, kufikira zosatira za chisankho sizinayende bwino, ndipo kuli zipolowe, ndipo tu anthu ambiri akuthawa mu dziko la Mozambiki, akuthawira ku Malawi ndi maiko ena. Kodi ifeso amalawi tikufuna tithamange 2025 chifukwa tu simatematiki ndimene yayikidwa pa tebulo kuti igwiritsidwe ntchito kuyendesa chisankho 2025. Ngakhale MCP ndi Malawi Electoral Commission akupitira kunamiza anthu kunena kuti simatematiki siyoyendesa chisankho, imeneyi ndiyongolembesera, izitu ndi boza za nkhukuniza. Kodi ikhale kuti ndiyolembesera yasokoneza bwanji chisankho ku Mozambiki? Inakhala kunena kuti sinayendese chisankho, mtendere wa ku Mozambiki wasokonekera bwanji? Zatheka bwanji? Izitu zitipase mafunso amalawi, zitipase anthu ife kukhala osinkhasinkha kuti kodi ulendo wa 2025 utha bwanji? Kodi amalawi sitizathamanga zikomu? Kodi Annabel John Tembo ameneyi ali ndi kuthekera kodzalengeza kunena kuti opposition ya wina? Ine mukafukufuku wanga mukauniuni komanso kuthuzula diso kuona mbiri ya Annabel John Tembo, kuona mene MCP ikusewerera magemu ake kumeki, palibe kuthekera kwina kulikonse kuti amalawi titavota mwa unyinji makabwanji ndi Annabel Mtalimanja azalengeze kunena kuti chakwera waluza chisankho. Nzosatheka zimenezo. Chakwera adzawinisidwa ndi mayi Annabel Mtalimanja ngakhale amalawi tisanamvotere. Titatenga voti yathu makabwanji ukavotera opposition, koma ngati commissioner ndi yemweyi Annabel John Tembo adzabweresa ziwawa nziko, ameneyi adzasokoneza mtendere wa Malawi, chifukwa adzalengeza kuti chakwera wawina, ndipo amalawi ambiri adzakhala ndi mafunso kuti chakwera wawina pa zifukwa zanji, popeza ife sitinamvotere. Zosatira zake amalawi ambiri adzafuna kuchitapo respond. Munjira ya respond
awa IMCP wa ndi Chakwera azafuna kuti aziteteze. Mukuziteteza response plus kuziteteza ndi zipolowe zimene zizapangisa kunena kuti amalawi ambiri tisowe pogwira, tidzathawa. Soka iwe ndi ine osauka amene tilibe china chilichonse mdziko lathu, tilibe ndalama, tilibe njinga ya kapalasa, tilibe njinga ya moto, tilibe galimoto, tilibe ndalama kuti tikakwera ndege, ifetu tidzangofa ngati abakha. Iwowa andalewa adzathawa, adzakangolimbikisa zipolowe ali m'mayiko ena, zipolowezo kumazilimbikisa kwa ife amene atisiya nziko kumagebana. Amalawi tikuyenera kuna kuti tione patali 2025 tikonzekere panopa, zipolowe tizipewe panopa, pochosa mayi Anabelo Nthalimanja kuti asayendese chisankho 2025, pochosa simatematiki kuti isagwisidwe ntchito 2025, pokhasula kalembera amene wachitikayi kunena kuti sanayende bwino, kalembera ameneyi achoke. Pamene akuchoka mayi Anabelo Nthalimanja, mkulu wa NRB achoke, kalembera akuyeneranso ayambire kawiri kuzera kwa makomishona asopano amene amalawi tikufuna kuti ayikidwe, koma awa taona kunaku ndioperewera zosamwisa zayambiratu pano kuzera mukalembera, komanso zosamwisa zayambiratu kuzera ku NRB. Amalawi izizo zitipase mafunso ochuluka, zithandizire amalawi ambiri kuona diso 2025 kunena kuti zimene ziliko ndizambwerera, zimene ziliko ndizanyambwalinyambwali, ndipo zidzasokoneza mtendere wa Malawi. Ife nkumadabwa kunena kuti opposition imene inayambira, ife amalawi tinali ndi chiyembekezo chachikulu kuti opposition yagwirana, opposition ikupereka chiyembekezo, koma basi kungozizira, basi kungozimirira, basi nkhani ya Anabelo Nthalimanja akusiya kuitokota, nkhani ya NRB kusiya kuitokota, ndiye nkumakuona nino opposition mukupita nkumakalembesa mu simatematiki momwemo, kusoweza kuna kuti mukuvomereza kuti simatematikiyo yabwera kuzagwiritsidwa ntchito ku Malawi. Zimene ifeyo zikutipasa mantha potengera ndimene zikuchitikira zinthu ku Mozambiki, tikafufuza ndikupeza kunena kuti yasokonesa kumeneko ndi simatematikiyo chifukwa anayigwiritsa ntchito pa chisankho. Ndiye ife zikutipasa mantha tikamamva kuna kuti simatematiki yomwe yasokoneza ku Mozambiki yabweranso ku Malawi kuti igwiritsidwe ntchito. Komatu ku Mozambiki kulibe mtendere. Amalawi kodiso nafe 2025 tigebane nziko mwathu chifukwa cha simatematiki? Ilitu ndifunso limene ife anthu okhuzidwa tikumafunsa, ndifunso limene tikufuna timve bwinobwino kuti kodi tavomereza kuti 2025 tiyende mu chisokonezo. Ife tizikutipasa mantha chifukwa tilibe kuthekera kozaziteteza ngati patakhala zosamwisa zochuluka. Amalawi tisagone kwambiri, dziko lathu la Ngakandulu chilija pang'ono ndi pang'ono likupita ku chisokonezo. Pang'ono ndi pang'ono amalawi tikhoza kuzazazana m'mayiko anthu ena ngati marefugees, ngati anthu othawa nkhondo m'mayiko mdziko lathu la Malawi. Ife sitikufuna kutchedwa marefugees, ndife anthu amtendere, takhala tikuzika ndi mtendere kwa nthawi yayitali. Koma 2025 tikuona kuli chisokonezo chifukwa choti Malawi Congress Party ndi chipande cha magazi, sichingavomereze kugonja mwachisawasawawa. Ngati ifeyo amalawi sitichoka ndi moto panopa, moto okulimbana ndi Malawi Congress Party tinaona kuyambira pano, tinayenera kuna kuti pofika 2025 amene watikhale kuti apasa pressure yokwanira. Koma kuzima kumene tazimirira kukupereka mpata ku Malawi Congress Party kuzitenga ngati iwo ndi angelo mu dziko la Malawi, kuzitenga ngati iwo ndi milungu, ndipo afika pomera mapiko, afika pomera mabonzo, nkumalowa pena paliponse, kumalowa even muzipani, nkumanamiza asogoleri ena chifukwa cha zibwana za asogoleriwo. Malo moti onse agwirane manja nkhondo amenyere limodzi, koma akulolerwa nkumabalalisidwa muzochitika ndi Malawi Congress Party. Izi zikupereka mantha kwambiri kwa ife nzika zokhuzidwa amalawi amene tazunzika nthawi yayitali ndi Malawi Congress Party, ndipo tikuyembekezera kusintha. Koma kusinthako ife tikuzifunsa mafunso kuti kodi 2025 kusinthako kulikodi? Ndimene opposition ikupangira povomereza Anabelo Nthalimanja kuti ayendese chisankho, povomereza simatematiki kuti igwiritsidwe ntchito, komanso povomereza kalembera amene wamba ndi zosamwisa ndipo akutha ndi zosamwisa, nkumuvomereza kuna kuti kalembera iwachitikali. Zoona inu opposition mukuvomereza kuti kalembera wachitika, malo mopereka pressure kuna kuti Anabelo Nthalimanja achoke, NRB ichokeso, tiyambireso kawiri kalemberayi. Koma zoona mukuvomereza, zoona inu kukalembesa mu simatematiki, mwatikhumudwisa kwambiri no opposition, ndipo mukutikhumudwisa. Chiyembekezo cha 2025 ife sitikuchiziwa kuti zakhala motani. Kuvota ndiye tikavota ndithu kuvoterani no opposition, sitikavotera Chakwera. Koma nkhawa imene ilipo, kodi mavoti athu 2025 adzatetezedwa? Kodi Anabelo Nthalimanja adzayendesa chisankho mwa fair and credible? Kodi malizasi amene ife amalawi tikuyembekezera adzakhala momwemo? Chifukwa ife tikuyembekezera kuzamva kunena kuti
zipani zosusa boma zawina masankho, chipani china chilichonse chimene chili chosusa boma chapambana, kapena mgwirizano wa zipani zosusa boma ndi umene wapambana, ife sitikuyembekezera uthenga wina uliwonse omva kunagulu Lazarus Chakwera wapambana masankho. Uthenga woti Lazarus Chakwera wapambana masankho ndi chikhumudwitso chachikulu kwa Malawi wina aliyense ofunira zabwino dziko lake. Amalawi ambiri kudzakhala kuzimangirira kuzangomva kuti Chakwera wapambana, Amalawi ambiri adzamwa poison, Amalawi ambiri adzafuna kuthawa mdziko lathu la Malawi, koma chifukwa chakupereweredwa ambiri adzakakamizika kukhala Malawi nkumakumanabe ndi moto. Ife sitikufuna Malawi apitebe kukhala pa moto, tikufuna Malawi wamtendere. Koma zimene zikuti zitheke tikuyenera Amalawi tonse tigwirane manja mpaka panopa, tisagonje ayi, tipitebe kupereka pressure ku Malawi Electoral Commission, tipitebe kupereka pressure ku NRB. Simatimatiki isagwirisidwe ntchito 2025, tikufuna zisankho zimene zizayendeka mozi, ndipo zisankhozo zabweresa osatira zabwino pa ife Amalawi. Defenders Group for the Good Governance. Ine Blessings Chaima Rosario.